السلام عليكم، مرحبا بكم في nouvel épisode. Donc aujourd'hui on va continuer le chapitre 3. Donc غادي نكملوا على chapitre 3. شفنا l'emprunt bancaire. Donc l'endettement قلنا كينقسم ل deux emprunts, l'emprunt bancaire ou l'emprunt obligataire. Donc aujourd'hui on va continuer l'emprunt obligataire وغادي نديرو واحد l'exemple اللي très important في la fin ديال الفيديو. Donc عندنا l'exemple ديال l'emprunt obligataire. Ensuite غادي نشوفو كيفاش كندخلو الحساب ديال هاد les emprunts والحساب ديال l'endettement en général في الحساب ديال la VAN. Aussi غادي نشوفو ال crédit-bail اللي هو important. Donc c'est parti. عندنا l'emprunt obligataire. L'emprunt obligataire est un emprunt direct réalisé par appel public à l'épargne et réservé aux grandes entreprises ayant le droit de faire appel à l'épargne publique. Donc s'il vous plaît, هاد l'obligataire شنو هما؟ ماشي هما القروض اللي ضروريه ولا واجبه. Donc هادو واحد السندات كنسميوهم قروض ديال السندات، السند ولا des actions par exemple, des entreprises عندهم les actions. Donc هاد l'emprunt obligataire هو واحد l'emprunt direct كيكون عند واحد الشركه اما كدير l'emprunt des obligations ديالها باش انها تجيب واحد الفلوس جدادين وتعاون بها راسها. Donc l'obligation est un titre de créance au porteur ou nominatif caractérisé par، كيتميز هاد l'obligation ب la valeur nominale ولا كنسميوها ال valeur faciale. Donc la valeur هي واحد la valeur serve de base pour le calcul d'intérêt. القيمه الاسميه يعني ديك القيمه اللي كتستخدمها l'entreprise باش تحسب لنا l'intérêt، ديك الفائده اللي غتجينا من خلال ديك l'emprunt des obligations. ال prix d'émission هو واحد le prix que paye l'obligataire، يعني le prêteur، هذاك اللي كيقرض ديك les obligations، يعني هو ديك le prix اللي كيدفعو ديك المقرض، ديك le prêteur، كنسميوه le prêteur. Donc ensuite on a taux d'intérêt nominal ولا taux d'intérêt facial. هو واحد le taux fixe ou variable permettant de calculer le montant des coupons annuels versés aux obligataires. شنو هو هاد le taux d'intérêt؟ فيما كيكون واحد l'emprunt ولا des dettes كيكون عندنا واحد taux d'intérêt، ديك الفوائد اللي غادي نجيبوهم كيكونوا من خلال واحد le taux، يعني غادي شحال غادي نسلفوك وها شحال le taux اللي غادي نربحو معاك. Donc ال prix de remboursement, la somme، ال prix de remboursement هو la somme qui sera versée à l'obligataire en guise de remboursement. Donc هاد ال prix de remboursement يعني هو la somme اللي كيفيرسيها لنا l'obligataire ولا ال prêteur فاش كان نديرو له l'emprunt ديال واحد les obligations ديالنا. Donc ال prime d'émission de l'obligation, c'est la différence entre nominal fixé et le prix d'émission. Donc ال prime d'émission هو الفرق، يعني كنديرو la valeur nominale ناقص le prix d'émission. Voilà la formule. Le prime de remboursement, c'est la différence entre le prix de remboursement et le nominal fixé. Donc باش نفهمو مزيان هاد l'emprunt obligataire ضروري اننا غادي نديرو l'exemple comme d'habitude. عندنا un exemple ici. قلنا l'exemple كيقول لنا est une entreprise émet des obligations sur 10 ans pour une valeur totale ديال 10 millions, soit 10 000 des obligations d'une valeur nominale de 1000 درهم pour chacune، يعني 1000 obligations، كل obligation عندها 1000 درهم. ال taux d'intérêt nominal هو 10%، ال prix d'émission هو 950 درهم، ال prix de remboursement هو 1025. Donc شنو مطلوب منا؟ المطلوب منا هو نكالكوليو ال valeur du coupon. هاد ال valeur du coupon كنحسبوها انطلاقا من ديك la valeur nominale اللي عطاوها لنا. La valeur nominale كنضربوها في le taux d'intérêt اللي عطينا لنا هنايا 10%. Donc la valeur nominale شنو هي؟ هي 1000، 1000 pour chacune. Donc ال coupon غيكون هو 1000 مضروب في ال taux d'intérêt. Donc ال coupon كيساوي لنا ال valeur nominale مضروبه في ال taux d'intérêt. Donc voilà, comme vous voyez هنايا pour ال question الاولى قلنا la valeur nominale كنضربوها. كنضربوها في le taux d'intérêt، مضروبة في le taux d'intérêt. Donc 1000 اذا ضربناها في 10% عطينا 100. Ensuite قالنا calculer la valeur de prime d'émission وكذلك ال prime de remboursement، prime d'émission، ال prime de remboursement. حنا قلنا هنايا ال prime d'émission كتساوي لنا la différence entre ال valeur nominale وكذلك ال prix d'émission. Donc voilà، ال valeur nominale عندنا هي 1000، غادي نقصوها من ال prix d'émission اللي هي 950، هما عطاوها لنا هنايا 950، donc كتساوي لنا 50. Ensuite عندنا ال prime de remboursement. ال prime de remboursement شنو قلنا كيساوي؟ Ici قلنا la différence entre ال prix de remboursement ولا ال nominal fixé. يعني عندنا ال prix de remboursement هو 1025، غادي نقصو منه ال valeur nominale اللي هي 1000، donc ال prime de remboursement هي 25. Donc voilà، ال prime de remboursement كتساوي لنا 25. بكل بساطة هذا هو l'emprunt obligataire، très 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 simple. Donc maintenant غادي نشوفو واحد الحاجة اللي هي مهمه، ال crédit-bail. غادي نشوفو ال crédit-bail. Donc عندنا le crédit-bail est un contrat conclu avec un organisme de crédit bail et portant sur la location d'un bien meuble ou immeuble. La location est faite avec l'option de rachat du bien à un prix fixé d'avance، valeur de rachat. هذا ال crédit-bail هو كنقولوا واحد العقد ديال الكراء، عبارة عن عقد كراء وعنده واحد la durée اللي هي محددة. Donc اما كيكون عامين، عام، 3 سنين، 4 سنين. غتقول لي وديالاش هاد العقد الكراء؟ كنكريو des biens. مثلا انت ك entreprise كتمشي لواحد l'entreprise خاصة كتكري des biens. مثلا انت بغيتي تكري واحد تراكتور ولا بغيتي تكري un camion باش تبقى تجيب به السلعة ديالك، وما بغيتي، ما عندكش فلوس باش انك تشريه، كتمشي عند واحد l'entreprise كتقول لها شنو انا بغيت واحد الكاميون، هي كتمشي كتشريه لك وكتجي كتكريه لك، ولكن كاين des intérêts عليهم، ولكن كاينه des conditions. مثلا في الاخر، au terme du contrat de l'entreprise aura le choix donc entre la restitution du bien ou l'achat du bien et devenir propriétaire ou prolonger le contrat de location et renégociant les différentes conditions. Donc في الاخر فاش كتسالى لنا ديك ال contrat ديال crédit-bail، فاش كتكون عندنا هاد ال contrat ديال crédit-bail كتسالى، donc في ديك الوقت هذاك l'entreprise عندها الحق ولا عندها الاختيار انها اذا بغات تشري ديك le bien فكتشري ديك le bien. كيكونوا متفقين في الاول على واحد ال montant، اذا بغات تشريه كتشريه، واذا ما بغاتش تشريه كدير لها ال restitution، يعني كترجعو لمواليه، donc كترجعو عندك l'entreprise. مثلا انت كريتي واحد الكاميون 3 ans، تسالات هاد 3 ans، تسالا العقد ديال ال contrat، اما بغيتي كتجدد، عندك الحق تجدد ال contrat. Des conditions كيفاش انك كتجدد؟ مثلا دازت 3 سنين، ديك الكاميون ما بقاش بنفس ال valeur، donc حنا درنا له l'amortissement، نقصات له ال valeur ديالو، parce que le facteur ديال l'innovation، ف la valeur ديال هاد الكاميون غتنقص. Donc فاش غادي نديرو، مثلا اذا بغينا نجددو ال contrat، غادي يكونوا d'autres conditions، يعني اما غادي نقصوا الثمن، اما اذا بغينا نشريوه غادي نشريوه من عندهم، حيت اذا كنا باقي محتاجين فيه. Donc عندنا le choix. هذا هو ال crédit-bail في la fin ديالو. Donc le crédit-bail présente l'avantage d'être flexible، adapté pour les biens sujets à l'obsolescence rapide et de procurer un financement total de l'investissement. Le financement par emprunt bancaire n'est que partiel. Donc هذا ال crédit-bail كيقدم واحد l'avantage اللي هو flexible للشركه، وهو واحد ال mode financement اللي هو مزيان، اللي بزاف ديال الناس كيختاروه، وهو بحد ذاته شي حاجة مزيانه l'entreprise. علاش؟ غادي نشوفوا علاش. Comptablement، il apparaît dans les engagements hors bilan et ne déséquilibre donc pas la structure du bilan. Aussi، les redevances crédit bail sont déductibles fiscalement، ce qui génère un avantage fiscal important pour l'entreprise. عندنا هاد l'avantage اللي هو très important. Pourquoi؟ Donc في الكرا كيكونوا هاد ال redevances ديال crédit bail كيكونوا déductibles fiscalement، donc ال résultat fiscal ديالو غتنقص. Pourquoi غتنقص؟ Parce que غادي يكونوا فيها les charges طالعين، يعني حنايا هاد الكرا كيدخل لنا في les charges، donc غادي ندخلوهم على شكل des charges. فاش كندخلو ال redevance de crédit-bail في ال résultat fiscal ديالنا comme des charges، فال résultat fiscal غتنقص لنا. Donc داكشي اللي باغا l'entreprise هي انها تنقص ال résultat fiscal وتعلم les charges ديالها، ولكن هي في نفس الوقت هاد les charges ce sont pas des charges اللي هما des charges، هي راها كتستافد منهم. يعني عندها واحد الكاميون كارياه par exemple وراها كتستافد منه، منقصه عليها ال résultat fiscal. Donc voilà، هذا هو ال crédit-bail tout simplement. يعني كاين واحد l'entreprise كتكون خاص كتكري لنا des biens ولا des équipements ولا des machines، ça dépend. Donc ولا كاين واخا ما تكونش كتكريها وانت مشيتي عندها وقلتي لها انا بغيت واحد ال camion par exemple، واخا ما يكونش عندها، ديك l'entreprise كتمشي كتشريه وكتجي كتكريه لك. ولكن ضروري تا كدوز على ال profil ديالك، كتشوفك واش entreprise اللي بصح باغا هاد الكاميون، واش غادي تدخل منه بصح، واش غتقدر تخلصها في الكرا ديالها، واش غتقدر تخلصها في الاتعاب ديالها. Donc maintenant غادي نشوفوا ال choix de financement، كيفاش كندخلوا هاد الشيء كامل اللي شفناه. Donc هاد الكلام كامل واخا نبغي نفسرو لكم يعني ما غاديش نفهموه، فغادي ندوزو directement l'exemple باش نفهمو كيفاش كنختاروا واحد ال mode ديال ال financement. Donc suivez-moi، غادي ندوزو directement هاد l'exemple. Un exemple: pour financer un projet d'investissement portant sur l'acquisition d'un matériel de 2 millions, 2 millions de dirhams amortissable sur 5 ans. Amortissable sur 5 ans. Donc, dotation d'amortissement تكون هي 2 المليون مقسومة على 5. Donc, l'entreprise X hésite entre trois modes de financement. Donc, هاد l'entreprise عندها trois modes de financement، غتختار واحد ال mode de financement بين هاد trois. Donc, ال mode الاول هو l'autofinancement intégral. Donc, غادي يكون من المال ديالها، الفلوس ديالها. Donc aussi عندنا l'emprunt bancaire. L'emprunt bancaire غدير واحد l'emprunt ديال 1 مليون 6000 درهم au taux ديال 12%. يعني فاش غدير واحد l'emprunt bancaire غادي يكون واحد 12% من هاد ال montant. Donc حنا عندنا l'investissement شحال خصو؟ 2 المليون. Donc شحال اللي بقات لنا؟ Donc بقات لنا 400 الف، هذيك غتكون autofinancement. Donc واخا ما مذكوراش، يعني انت خصك تفهمها لراسك. يعني بقات لنا، حنا عندنا واحد ال projet اللي فيه 2 مليون درهم وغادي نديرو واحد l'emprunt bancaire ديال 1 مليون 6000، فغادي يكون directement البقيه غادي يكون autofinancement. Ensuite ال contrat de leasing، ال contrat de leasing sur 4 ans، هادي غادي يديرو ال crédit-bail، غادي يديروا واحد ال contrat، غادي يكريو واحد l'équipement ولا داكشي اللي خصها، ديك ال matériel اللي خصها، غتكريهم 4 سنين avec possibilité de rachat au début ديال cinquième année. كاينه واحد ال possibilité انها تشريها في الاول ديال العام الخامس. ال redevance ديال leasing غادي يكون هو 500 درهم، هو 500 الف درهم payable en fin de période. Valeur de rachat هي 350 الف درهم. Donc حنا شنو المطلوب منا؟ Établir une comparaison entre les différentes formules de financement et préciser quel est le mode de financement à choisir. Donc عندنا le taux d'actualisation، هذا غادي نشوفوه في la vanne، و l'IS هي 30%. Donc حنايا غادي نديرو واحد ال comparaison entre هاد les modes financement. وكيفاش غادي نديرو ال comparaison entre هاد les modes financement؟ خصنا نحسبو la vanne، يعني نحسبو la vanne، نحددو ال FNT. Donc غادي نبداو اول حاجه ب le mode ديال l'autofinancement. L'autofinancement، donc voilà، اول حاجه قلنا ال dotation d'amortissement. Voilà، ici عندنا 2000 مقسوم على 5. Donc علاش درنا هاد 2000؟ رجعنا les chiffres، donc رجعنا les chiffres صغار، اختزلنا الاصفار. بحال مثلا هنا زولنا ثلاثه ديال الاصفار، مثلا هنا زولنا ثلاثه ديال الاصفار، ولكن راها la même résultat، غير باش الحساب يجي لنا ساهل. Donc voilà، عندنا l'autofinancement، حددنا ال dotation d'amortissement. Donc عندنا dotation d'amortissement هي 2000 مقسومه على 5. عندنا هذا الجدول كنعمرو فيه هنايا ال début ديال l'année N، يعني هنا كيكون عندنا ديك ال dépenses ديال 2000 كيكون بال mois. Donc كنفرقوا الجدول على 5 années. Donc dépenses d'achat هو. هو 2000. عندنا éco d'impôt sur amortissement، كنديرو économie d'impôt sur l'amortissement. كيفاش كنديروها؟ من جبنا 120 كنشدو ال dotation d'amortissement اللي هي 2000 مقسومة على 5 مضروبة في 0.3 اللي هو ال taux ديال l'IS، اللي هو ال taux ديال l'IS، كنضربوها في 30%. donc كتجينا هي 120، كنزلو العام الاولي 120 120 120 jusqu'à العام الخامس. donc voilà، في l'autofinancement ما عندنا حتى شي مشكل، لا غيكون الجدول ساهل. غادي نشدو ال FNT كتساوي هي ال dotation d'amortissement زائد ما عندنا حتى شي حاجة من غير l'économie d'impôt ديال l'amortissement. ال FNT غتساوي لنا 120 pour toute l'année. donc حنا عندنا donc يمكن لكم ديروا ال FNT actualisée par cette méthode، ولا حنا عندنا ال cash flow ولا ال FNT constant، donc يمكننا نديرو ديك الطريقة ديال ديك القاعدة ديال ال FNT lorsqu'il est constant، اللي كتساوي لنا ناقص dépenses زائد ال cash flow مضروبة في واحد ناقص واحد زائد le taux اس ناقص n مقسومة على le taux. donc voilà، فاش كنحسبوها كتخرج لنا la vanne. donc نتوما اما ديروا la somme ديال هادوما وزولوا منهم 2000، ديروا ناقص 2000 زائد هاد la somme ديال هاد الاعداد، كتخرج لكم la vanne هي ناقص 1545 كيلو درهم. donc les chiffres بالكيلو درهم، les chiffres بالكيلو درهم. donc حنا حددنا la vanne ديال ال cas ديال l'autofinancement. غادي نشوفو دابا la vanne في ال cas ديال l'emprunt bancaire. ال cas ديال l'emprunt bancaire كنديرو par l'annuité constante. donc حنا شفنا في الفيديو اللي داز كيفاش كنحسبوا l'annuité constante. قلنا عندنا هاد القاعدة ديال K كتساوي، هاد ال K هو ديك l'emprunt اللي عندنا، ال montant ديال l'emprunt، كتساوي لنا l'annuité مضروبة في واحد ناقص واحد زائد t اللي هو ال taux d'intérêt اس ناقص n مقسومة على ال taux d'intérêt. donc voilà، تطبيق عادي، هادي 1600 كتساوي لنا l'annuité مضروبة في واحد ناقص واحد زائد 12% أس ناقص 5 على 12%. donc l'annuité هي 443.83. Ensuite عندنا الطابلو، كنديرو الطابلو على أربعة، يعني عندنا ال capital restant dû و l'intérêt و l'amortissement و l'annuité. donc l'annuité عندنا constante، كنزلو عليها كاملة constante. Ensuite عندنا ال capital restant dû هو 1600، كنضربوها في 12%، كنضربوها في 12%، donc كتجينا 192. donc l'amortissement كنشبرو l'annuité ناقص ال taux d'intérêt ناقص l'intérêt اللي هي كتجينا 251.83. donc 443.83 ناقص 192 كتعطينا l'amortissement في العام الاولي. Ensuite عندنا في العام الثاني كنشدو ال capital restant dû، كنقصو منه ال capital restant dû، كنقصو منه l'amortissement ديال العام الاول. donc غتبقى لنا، donc فاش غادي نقصو منا 251.83 غتبقى لنا 1348.17. Ensuite غنضربوها في 12%، غادي نضربوها في 12%، donc غتجينا 161.78. حنا عندنا l'annuité، donc l'annuité 443.83 ناقص 161.78 غتعطينا 282.05. Ensuite عندنا في العام الثالث كنديرو ال capital restant dû ناقص l'amortissement ديال العام الثاني، ناقص l'amortissement ديال العام الثاني كتعطينا هي 1066.12. Donc la même méthode s'il vous plaît، شفناها في الفيديو اللي فات وكنتمنى تكونوا فاهمينها. غادي ندوزو directement لل tableau ديال la vanne. Donc هذا غادي نفترض انكم فهمتوه في الفيديو اللي داز. Donc voilà، عندنا، donc voilà، ها هو الجدول ديال la vanne، كيفاش غادي نحسبوا la vanne. عندنا l'autofinancement partiel قلنا هي 400000، 400000 اللي بقات ناقصانا على 2 مليون. L'emprunt هو 1600، يعني 1 مليون 600، ولا l'investissement خصنا 2 مليون، يعني 2000، وهنا بقات ناقصانا واحد 400 ولا 400 mille. Donc parce que les chiffres بالكيلو درهم. Voilà، l'autofinancement قلنا غادي يكون هو 400 mille. Donc l'économie d'impôt sur amortissement قلنا كنضربو، كنشدو ال dotation d'amortissement كنضربوها في l'IS اللي هي 30%، كتعطينا 120. L'économie d'impôt sur intérêt كنشدو هاد la valeur ديال les intérêts اللي خرجت لنا، la valeur ديال les intérêts اللي خرجت لنا العام الاول كنضربوها في 30%. ديال l'IS، العام الثاني في 30% ديال l'IS، العام الثالث 30% ديال l'IS. Donc 192 مضروبة في 30% كتعطينا 57.6. العام الثاني aussi la même chose، 161.78 مضروبة في 30% كتعطينا 48.53. هاد les économies d'impôt كيكونوا بال plus ماشي بال moins، donc كيكونوا بال plus. Ensuite شنو كنديرو؟ Ensuite كتجينا l'annuité وكتكون بال moins. Donc voilà، حنا عندنا l'annuité constante، donc ال même montant كنجيو كنعمروه في toutes les années، في العام الاولي والثاني والثالث jusqu'à l'année 5. Donc l'annuité كتكون عندنا، s'il vous plaît، بال moins. Donc صافي، فاش كنديرو l'annuité كنجيو directement كنحسبو ال FNT. ال FNT غتكون عندنا 120 زائد 57 ناقص 443.83، عطينا ناقص 266.23. Et aussi pour les autres، s'il vous plaît، تاكدوا من الحساب. Donc هنايا غير كنجمعوا هادوما بال moins وهادوما بال plus. Donc 120 زائد 57 ناقص 443 كتعطينا هي 266.23. وهنايا dépenses غادي يكون عندنا هو ناقص 400,000. Pourquoi؟ Parce que حنا مازال ما دخلناش ديك الفلوس اللي عندنا، ديك l'emprunt مازال ما جبناهش عندنا، ولكن حنا عندنا واحد ال partie d'autofinancement ديال 400,000. Donc هذاك هو اللي غادي انفيستيوه من عندنا، والاخر غادي يكون emprunt bancaire. Donc حنا مازال ما جبناهش، donc غادي نحسبوا على 400,000. Donc voilà، ال FNT actualisée كنحسبوها، قلنا ناقص 266.23 مضروبة في 1.1، يعني 1 زائد 10% أس ناقص 1. هذه بالنسبة للعام الأولي. العام الثاني ناقص 275.3 مضروبة في 1 زائد 10% أس ناقص 2، donc كتعطينا هي ناقص 227.52. La même méthode de calcul pour les autres années. Donc voilà، فاش كنحسبوا ال FNT actualisée بال taux ديال 10%، كنجيو كنديروا la somme ديال هادوما، كتخرج لنا la vanne. فاش كتخرج لنا la somme ديالهم كنزيدوها مع هاد ناقص 400، كتخرج لنا la vanne هي ناقص 478.95. Donc غتقول لي شنو الهدف من اننا كنحسبوا هاد la vanne وحنا عندنا هنايا كنختاروا l'autofinancement؟ علاش كنحسبوا la vanne؟ حيت من خلال la vanne كنحددوا le projet واش rentable ولا لا. Donc حنا عندنا 3 modes financement، و la vanne اللي كتخرج لنا فيهم الكبيرة غتكون هذاك هو le projet le plus rentable، وكذلك ال méthode financement ال plus efficace. Donc voilà، حنا حددنا la vanne pour emprunt bancaire اللي هي ناقص 1478.95. Maintenant غادي نشوفوا ال crédit bail اللي هو كان ال mode 3. Donc voilà، ال crédit bail، قلنا عندنا ال crédit bail ولا leasing، كنسميوها اما ال leasing ولا ال crédit bail sur 4 ans. عندنا ال possibilité de rachat في 5 année. ال leasing غادي يكون ب 500,000 و payable، و la valeur ديال ال rachat اللي غتكون عندنا au début ديال 5 année هي 350,000 درهم. Donc les chiffres بالكيلو درهم. Voilà، حنا عندنا ال loyer، هنايا كنديرو ال loyer. شنو هو ال loyer؟ هو ديك ال leasing اللي شفناهم هنايا، هو هاد ال leasing، ال redevance leasing هو 500,000. Donc les chiffres en كيلو درهم. Donc ال loyer غادي ننزلو عليها ناقص 500، ناقص 500، ناقص 500، ناقص 500 jusqu'à العام الرابع، parce que هاد leasing sur 4 ans، قلنا leasing sur 4 ans. Donc l'économie d'impôt عندنا هي 150. Pourquoi 150؟ Parce que حنايا عندنا ال dépenses خصنا يكون هو 100، هو 2000، 2000 ولا 2 millions. Donc s'il vous plaît، les chiffres بالكيلو درهم. Donc عندنا 2000، donc 2000 قلنا ال dotation d'amortissement، كنشدو 2000 كنقسموها على شحال؟ قلتي 4 سنين، parce que عندنا ال loyer غادي يكون sur 4 ans. Donc فاش كنقسمو 2000 على 4 كنضربوها في 0.3 ولا 30%، يعني l'IS، كتخرج لنا هي 150. Donc هاد économie d'impôt، s'il vous plaît، هي dotation d'amortissement مضروبة في l'IS اللي هي 0.3. Donc خرجت لنا 150، 150، 150. ال loyer كيكون بال moins parce que هو بحال واحد dépense. Donc. حنا عندنا واحد ال rachat غتكون في ال début ديال cinquième année، donc هذا كيتسمى راه دخل. donc في الاخر ديال شهر 4، في الاخر ديال العام الرابع، غتكون عندنا واحد ال rachat، هاد ال rachat ديال ناقص 350، يعني يعني يمكننا نشريو ديك l'équipement، ديك ال matériel اللي غادي نديرو له ال leasing، يمكننا اننا نشريوه ملي غتسالى ديك ال contrat ال leasing. donc l'économie d'impôt sur amortissement شنو غتكون؟ 105. pourquoi 105؟ parce que حنا عندنا كنحسبوها دابا على ال valeur ديال ال rachat. حنا حسبناها فاش كتكون عندنا ال loyer، حنا حسبناها. دابا غادي نحسبوا l'économie d'impôt على ال loyer de rachat، يعني كنشدو 350 الف مضروبة في l'IS اللي هي 0.3، كتعطينا 350 مضروبة في 0.3 هي 105. donc voilà، في العام الخامس غتكون عندنا économie d'impôt sur amortissement هي 105. voilà، ال FNT غتساوي لنا ناقص 500 زائد 150 كتعطينا ناقص 350. Aussi, même chose pour la deuxième année ou même chose pour troisième année. هنايا غتكون عندنا ناقص 700 parce que عندنا واحد ال valeur ديال ال rachat ناقص 350. donc العام الخامس غتكون عندنا 105. voilà، كنمشيو كنديرو بطريقة عادية ال FNT actualisé. donc ما بقيتوش كتغلطوا في هاد ال FNT actualisé. كنشدو ناقص 350 مضروبة في 1.1 اس ناقص 1، ناقص 350، s'il vous plaît. هنايا كاين اللي كيشوف ال même نفس الاعداد كينزل عليهم نفس الاعداد، donc حنا راه كتبدل لنا الاس. donc ناقص 350 مضروبة في 1.1 أس ناقص 1، وهنايا 350 مضروبة في 1.1 أس ناقص 2، هنايا ناقص 350 مضروبة في 1.1 أس ناقص 3. العام الرابع عندنا ناقص 700 مضروبة في 1.1 أس ناقص 4، والعام الخامس 105 مضروبة في 1.1 أس ناقص 5. donc voilà، كتخرج لنا هذه هي ال FNT actualisée، كتخرج لنا هي هذه la somme ديالهم. donc voilà، s'il vous plaît، هنا في ال cas ديال leasing كتكون la vanne هي la somme ديال ال FNT actualisée، حيت ما كيكونش عندنا واحد dépense ولا واحد le chiffre في l'année n ما كيكونش عندنا. Donc la vanne كتكون هي ال FNT actualisée، هي la somme ديال ال FNT actualisée. donc اذا حسبتو هادوما كاملين كتخرج لكم la somme ديالهم هي ناقص 1283.31. Donc voilà، s'il vous plaît، عندنا la vanne كتساوي ناقص في ال crédit-bail ناقص 1283.31، في l'emprunt bancaire ناقص 1478، وكذلك هنايا ناقص 1545. Donc فين هي الكبيره؟ عندك تقول لي هادي، parce que حنا عندنا la vanne كاملة خرجت بال moins. Donc فين هي الكبيرة فيهم؟ Donc هنايا هي الكبيره، ناقص 1283.31 هي الكبيره، حيت عندنا ناقص هاد العدد هذا راه كبر من هذا، ماشي هذا اكثر من هذا. Donc حيت عندنا les chiffres بال moins. Donc شنو كنقولوا في هاد le cas؟ Le mode financement à retenir est celui qui donne la vanne le plus élevée. اللي كيعطينا، يعني ال mode financement اللي غادي نختاروه هو اللي كيعطينا la vanne الكبيره. Donc dans notre cas عندنا la vanne le plus élevée هي ال crédit-bail، هو ال mode ديال financement ال crédit-bail. Donc je t'arrête ici و j'espère que vous avez compris، ونتلاقاو في الفيديو القادم، غادي نخدمو شوية ديال ال TD. ما تنساوش abonner، like ولا dislike، commentaire si négatif si positif. الله يسهل عليكم.